Dzień dobry, szczęść Boże. Jestem teraz w miejscowości Wiśnicze. To jest gmina gmina to jest gmina Wielowieś. No jest takie bauerstwo tutaj. Proszę bardzo, tych jelonków tutaj jest bauerstwo. Są takie fajne jelonki. O, tam jest Wiśnicze, przez tory się przejeżdża. Później mamy Świbie. W tamtym kierunku jest Wielowieś, czyli to jest tutaj koło Toszka. I powiem tak, jak tutaj Sebastian Fischer goda. Powiem, jest fajnie, dlatego że to jest Zielony Śląsk. A przyjeżdżę, chcę przy okazji, mówię, kogo odwiedzić. Pozdrawiam Anitę, mamę jej Beatę, tak będzie może na YouTubie, zobaczymy. No i też mają tu takie jeziorko. Chyba musiał być jakiś staw taki właśnie przeciwpożarowy. I chyba sobie nawet na chwilę siąda sobie właśnie na ławce, na banku. No tak tego domy na bank. No i tam są zaś te jelenie, hirsze. Albo sorniki, nie, to chyba będą hirsze, bo to takie większe są. O, i uciekają, prawidłowo. Prawidłowo. No, to tak. O, jadą rolniki. I jest naprawdę bardzo fajnie. Klara świeci, a tu trzeba lecieć do Niemiec, także pozdrawiam wszystkich, życzę miłego piątku, a właściwie zobaczymy, jak to wystawimy. No i trzymajcie się. Dzieciom życzę sukcesu w szkole, a rodzicom, żeby dzieci ich nie nerwowały. No i z Panem Bogiem trzymajcie się, chowcie się, cześć.